Chini kachini ponji aphan nangkehumri. Laso aphuthak nangli nangpachini. Kedamtang penang an arni pen sitame social networking site pen danglok kaprek kaprek adim sitame nelitum thekdunlong. Laso aphuthak jasemet pet Sainik School kebiji pu alam pen asap kacharbo sai lapuson thekdunlong. Si nelitum sitame pini dak an nanghumrilo. Ahokpet alam kelongji aphansi nelitum kevang. Pini dak komane a party aphan nangkeber raji, komane a government aphan kepusi raji, rong asor aphan kepusiji lapu kamatha pen nelitum kevangli, jasemet pet ahokpet alam kachiniji aphansi vanglo. Si dak karjulong ateng pen pulo tangte rong asor nangchethandun alam an penang an nelitum ta pangrum ponlonglo, chini ponlo. Si dak Sainik School kebiji kebibe alamthe lele aphrang aphrang pen Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo. Prapjin pen akejoi pen la Inghan Aphule, Pinkhat Rongpi, la Bey Langbong. Labangso arong arat aphan latum longle apatta pidet tha. Longle apatta kipi ke Assam along sitame non Mission Vasundhara 2 kijut thupo, hadak ke bang ke akejoi pensi pibo. Si dak ke Mission Vasundhara 2 ke vangve. Dak ke athe bang ke Karbi Anglong Autonomous Council ke Sixth Schedule area puri lok apotsi laso alang abang ke ahemphu ke lake Sixth Schedule area ahemphu council pen alo apotsi council atum pensi a committee le seng-on ajat non sitame longle akejoi pen patta pidet tha. Laso patta pidet aphi lo pute longle chephlak-et aphi lote Sainik School bime ma bino ma lasi rong asor pen chingvai ra nangtum bino. Sainik pen dak kham khekhe. Kham khekhe puke a Sainik School nangji pu hala MoS kachetok ahut ta. Laso MoS kachetok ahut ta nelitum ke ka-welcome dun atumlo, mesen pu welcome dun KSA atumlo. KSA atum pen ka-welcome dun nelitum ha neli along pen pangcheng dunlo MoS kachetok dam a-group atum aphan. Vothatlangso all Karbi Anglong tame nelitum welcome dunlo. Hala dak tok ang do je Sainik School ke nangji. Sainik School ke isi a-state along ke isi isivet si kedo. Assam along pulote Goalpara alongsi dolo. Puvoiphit seta Karbi Anglong ke asap prekjek apotsi dak ta isi ke nangpi un ke, kacharli ahin pa-an sose pe-ong nang pu pathek nang pu amatsi government atum kamatha pensi laso akorlong along do. Lasi laso kebiji abang nelitum kham khekhe. Seta bibe aphrang aphrang longle abang kechengsi rat atum pen chingvai pamera rat atum aning kangsam ateng pen le nanglitum binon. Rat atum aphan nanglitum aning kangsamse, rat atum alamthe berthip pensi nanglitum keklemji pulo tangte lake development kali, lake kongkwar pusi pupo, lake kacherai bor-i mate kacherai paruhum pusi pupo. Si Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi Anglong arat aphan kacherai paruhum vareji aphan le Karbi Anglong Autonomous Council ke kethe kali, Karbi Anglong arat aphan kapachingthurji aphansi kebi lake kaselam 1951 aningkan abang Ru Semsonsing Ingti nangkethik pikang ke Karbi Anglong along Karbi arat atum aphan, Inglongso arat aphan pachingthur nang, latum aphan rengdok rengni kapedolongji aphansi kethik pikang apotsi la kevan ta Karbi arat atum, Inglongso arat atumsi kevanlo apotsi Inglongso arat atum akar-i abang ke council pen berthip mate dongpithip abang ke nangne pusi nelitum kamatha. Jongsi laso ateng pen sorkar atum klem ponte ladak, jongsi patoite pen nangklemdet pulo tangte nanglitum la Karbi Lo Charli Asong ahin pen ko-an chesongdunji? Kachesong ke lake chethan jokplotpo, athe nangli avan jongsi mane thilo pute KSA atum kali rong rat si thurpakpo. Athe kachesong ke hile kaman pen kali, democratic aron pensi chesongji. Aron ateng pensi chesongpo. Pen aron ateng pen kachesong helo kangtang nailo, aron ateng pen kachesonglo pute government akhang un-e pusi lake hala ahokpet komat ma laso kangsai ahut abang ke jongsi rong asor si kechok pulo tangte government atum keremdetpo. Thank you.